Dia suka. Jangan dipegang-pegang, ntar kena krayon. Iya, takut kena krayon. Eme cepat sembuh ya, dikunyah ya manggahnya nih. Ini mangga buat Eme. Mama beli. Iya, mama beli. Pelan-pelan sayang. Apa nih? Mama beli, kerja cari duit buat beli buah Eme. Iya, jeruk juga sama. Beli jeruk. Terus beli apa? Mangga. Buah favorit Eme. Ih, seneng Enak dia. Ya? Kalau makan yang enak dia gitu. Kasihan lagi batuk dia. Jangan dibohong-bohongin gitu dong.